Hallo, guten Morgen. This is the maker. Hi, nice to see you. Maker of the 86 years. 86 years. Oder? 86. 88. 88. 88. Oh my. Scar. Huh? Geipel. Company is Geipel. Geipel. And Geipel, my grandfather. Your grandfather. Is a third Third generation. generation. Third generation. ก็คือทำมา3ชั่วอายุรุ่นแล้ว He's Science. making The famous science, 1908. Geipel 1908. The company was founded. ว้าวอาการนี้ with a new package This is traditional package. And this is traditional Paganini package. ปากกานินี่ทั้งคู่นี่เป็นปากกานินี่อันนี้ออริจินอลเลยเป็นไซส์ Johann Strauss. Violin, different packing for the player. This is a round with the close, you know, and this is with the plastic. อันนี้เป็นซีเคร็ตนะเดี๋ยวบอกไปแล้วเดี๋ยวค่ะตอบไม่ได้ And for cello, also like this model with cork. Paganini with cork. Also easy for the player. ใช้ได้เหนียวอยู่แค่ฟิงเกอร์พิ้นดูกันสิฟิงเกอร์พิ้นไงติดแล้วไม่เทสหรือทำเยอะแค่ Taste the temperature. มันเป็นมีเดียมนะมีเดียมโรส Yeah. คุกนิดหรอ very hot 300 degrees. only they have a home หน้านะ Like a Hell's Kitchen. Very old fashioned. โอ้ต้องเป็นผงนี้เหรอ This is rosy It's a raw This is the raw material. all raw material Then cook. And then you must here must Mark it, just like a cookie All made by hand. yeah handmade all handmade. handmade. 100%. handmade cooking room เป็นก่อน Many dust. Many dust. No machine. อ้าว no machine No, it's they do. Dutch ทำ Bubble. อ๋อ to kill the bubble Make it clear. just put the hot then bubble ก่อน I can see it's a logo Don't worry. ที่มือ